Satung hiya watenya wate hiya khlai sini tipra sarok tanglai ma tonglai jau sini thinang rok bo haina ji besek birman kalaijak sini thinang tipra sani thinang mo hai rengna tongsi tai bo probo yok sama mannai sawi manlia sini o tipra hano sini joto sini rongi hatai tai dus kiam chani bukhuk chong tai sin takhuk chong samung khalai tong lai ro naidi nai kisa subscribe khaidi tai comment khaidi share khaidi bobo hai nangjak sini tipra sarokni thinang